Пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксен Эткер центрӗнче «Финансия ҫӗршывӗ» ятлӑ профильлӗ смена ӗҫлерӗ. Тӗп хулари тӗрлӗ шкулсенче вӗренекенсем унта ӑсталӑх урокӗсене хутшӑнчӗҫ, хӑйсен проекчӗсене экспертсем умӗнче хӳтӗлерӗҫ. Финанс министрӗпе Михаил Ноздряковпа та тӗл пулчӗҫ. Ачасем унран мӗн ыйтса пӗлчӗҫ? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Ачасем ҫулӗсене кура мар бизнесра ҫаврӑнӑҫуллӑ та пуҫаруллӑ. Инвесторсене те ҫӑмӑллӑнах илӗртме пултараҫҫӗ. Вӗсем 5 кун финанс ыйтӑвӗсене тӗпчерӗҫ. Кредит, инвестици ӑнлавсем мӗне пӗлтернине, пуҫламӑш капитала ӑҫта тупмаллине, харпӑр хӑй ӗҫне мӗнле пуҫарса ямаллине шкул ачисем халӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сменӑна 7-мӗш, 9-мӗш классенчи 28 вӗренекен хутшӑнчӗ. Вӗсенчен кашниех бизнес-проект хатӗрлерӗ. Ачасем ушкӑнсене пайланса тӑкаксене шутласа кӑларма, туянакансене тупма пултарчӗҫ. Проектсем пӗр-пӗринчен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑчӗҫ. Ҫакна финанс министрӗ Михаил Ноздряков та палӑртрӗ. Кашни ӗҫпе паллашнӑ май вӑл канашсем пачӗ, пуласлӑхра мӗнле тӗллевсем лартнине ыйтса пӗлчӗ. Хӑш-пӗр продукцие хӑй те туянма хатӗррине каларӗ. 60-мӗш шкулти 9-мӗш класра вӗренекен Виктория Рубцовӑпа Татьяна Никифорова интерактивлӑ кӗнекесем хатӗрлеме ӗмӗтленеҫҫӗ. Вӗсем страницӑри пускӑчсем ҫине пуссанах урайӗнче, мачча е стена ҫинче ӳкерчӗксем кӑтартма пултарӗҫ. Ангелина Митина 37-мӗш шкулти 8-мӗш класра пӗлӳ илет. Хӗрача кавирсем туса кӑларма шутлать. Финанс ҫӗршывӗ профильлӗ смена питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Эпӗ Ангелина хамӑн юлташсемпе «Ковры без всякой мишуры» проект хӳтӗлерӗм. Смена мана питӗ килӗшрӗ. Ачасем 11 проект хатӗрленӗ. Вӗсен пуласлӑхӗ пысӑк. Ҫак сменӑна тӗп хулари 20 шкулта вӗрентекенсем пуҫарса янӑ. Кӑҫал ӑна иккӗмӗш хут ирттерчӗҫ. Вӑл нумай ачана кӑсӑклантарса яма пултарнӑ. Финанс ҫӗршывӗ профильлӗ смена. Вӑл мӗнлерех банкир пуласси ҫинчен мар, шкул финанс тишкерӳҫи ҫинчен те мар, предприниматель ҫинчен те мар, вӑл ҫын пурнӑҫӗ ҫинчен. Кашни ҫын умне тухса тӑракан ыйтӑва татса памалли ҫинчен. Смена вӑхӑтӗнче шкул ачисем интерактивлӑ лекцисенче, мастер-классенче хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен вара финанс тӗллевӗсемпе паллаштарӗҫ. Юлашки кунта ҫавӑн пек проектсене хӳтӗлерӗҫ. Проектсене хӳтӗленӗ хыҫҫӑн чи лайӑх предприниматель, чи лайӑх финансистсене палӑртрӗҫ. Ҫапла вара эпир пирӗн смена ӑнӑҫлӑ иртрӗ пуль тесе шутлатпӑр. Шкул ачисемпе Михаил Ноздряков министр уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Ачасем регионта тӗрлӗ министерствӑсем валли мӗн чухлӗ укҫа уйӑрса пани, криптовалюта уйрӑмлӑхӗ пирки кӑсӑкланчӗҫ. Тӗлпулу пуриншӗн те усӑллӑ пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.